فارس أي سنة ولدت؟ أنا ولدت سنة 1965 شهر الخامس ماي 18. Il est né le 18 mai 1965. أي مدينة أو أي قرية أنت ولدت؟ أنا ولدت في مدينة الموصل بالعراق. Je suis né au Mossoul en Irak. الموصل هي مدينة كبيرة. كبيرة. نعم. Oui, c'est une grande ville. شو كانوا بيشتغلوا أمك وأبوك؟ أبي كان يشتغل صباغ بيوت. Son papa, il travaillait comme peintre. Oui. أمك كانت بالبيت. Oui. هل عندك أخوة وأخوات؟ نعم. Oui, il a des frères et sœurs. تقدر تحكي لنا كم عندك من أخ وأخت؟ 10 أخوة وأربع أخوات. Il a 10 frères et 4 sœurs. كيف كانت فترة الطفولة تبعك؟ هل كنت بالمدرسة أو كنت تشتغل؟ أنا دخلت المدرسة عمري 6 سنوات. Je suis entré à l'école à l'âge de 6 ans. كملت لحد الثاني متوسط. يعني الابتدائية خلصتها 6 سنوات وسنتين في المتوسطة. J'ai fini les 6 ans de l'école primaire. Après, j'ai fait 2 ans à l'école intermédiaire, ce qui est équivalent au collège. هل اشتغلت بنفس الوقت وانت بالمدرسة؟ نعم عمري 10 سنوات واشتغلت مع أبي بالصبغ. Et oui, j'ai travaillé depuis l'âge de 10 ans avec mon père dans la peinture. هل تعلمت القرآن بالمدرسة أو تعلمت القرآن بالبيت أو وين تعلمت يعني؟ بالمدرسة. Oui, à l'école, j'ai appris le Coran. بعد المدرسة المتوسطة هذه شو عملت؟ مع أبي بالصبغ. أنا كنت أعمل معاه أبي بالصبغ بعد المدرسة. بس لما خلصت يعني؟ خلصت المدرسة لأن مضطر إنه أخلص المدرسة. J'ai travaillé après l'école, j'ai travaillé avec mon père dans la peinture. J'ai commencé l'armée décembre 1983. لما بلشت الجيش كنت متزوج؟ لا. Non. هل اشتغلت شغلات تانية غير البنتور être peint غير الصبغ مع أبوك بنفس الوقت؟ لا مع أبي بس بالصبغ والباقي أنا اشتغلت لوحدي. J'ai travaillé que comme peintre avec mon père mais j'ai fait d'autres travaux ailleurs. أي شغل اشتغلت؟ السايق السيارات الكبيرة حمل والميكانيك تبع السيارات 50% وبالكوافير تقريبا 30% وباللحيم اللحيم الكهرباء احنا نسميه لحيم كهرباء اشتغلت 50% اكثر. اوكي. اشتغلت 50% اكثر. اوكي. J'ai travaillé comme coiffeur, comme chauffeur poids lourd et j'ai travaillé dans la soudure et j'ai travaillé comme mécanicien. كيف كانت ردة فعلك لما سمعت انهم استدعوك على الجيش للحرب؟ الشغلة كانت ردة طبيعية يعني بالنسبة للجيش يعني اجباري فكنت مستعد يعني انه ادخل الجيش. الجلال والجمال والثناء والبهاء في رباك في رباك الحياة والنجاة والهناء والرجاء في هواك في هواك الأراك الأراك. Pour moi, c'était quelque chose de naturel. Et parce que chez nous l'armée est obligatoire donc j'étais déjà préparé pour entrer à l'armée à l'époque. انت كنت عملت سنة عديت الجيش يعني قبل او لا انا دخلت راسا 1983 12 مركز تدريب هو je suis entré pour la première fois en décembre 1983
dans tout ce qui est entraînement en fait. C'est un centre d'entraînement de l'armée. مركز تدريب لأنه شهر شهرين أو على مدة هيئة تروح تقاتل بالجبهة يعني. Je fais deux mois là-bas et après ils nous préparent pour aller sur le front pour faire la guerre. لما اجوا يعلموك انك راح تروح على الجيش وصلتك رسالة او في واحد اجا خبرك او كيف كان يعني كيف علمت انك بالجيش تروح يعني وقت ننقل على الجبهة يجي شخص يختار الاشخاص قبل لما كنت ببيتك قبل ما تدخل على الجيش ايه قبل ما تدخل على الجيش كيف اعلموك انك راح تروح المركز التدريبي بالتلفزيون بالاسم يعني لا بالتلفزيون يجي مواليد 1965 مثل الوجبة الأولى مثل يا الشهر في الشهر الثالث يجي اللي بشهر الخامس يجي j'ai vu ça à la télé ils communiquent l'année par exemple ceux qui sont nés en 1965 le mois de X donc ils sont amenés à venir dans les centres d'entraînement هل في شغلة هيك اللي تتذكرها يعني شغلة عدت لك في الذاكرة من هاي الحرب اللي عشتها مأساوية أو غيره الحالة المأساوية اللي شفتها وقت اللي أشوف يعني لأن أول مرة أنا دخلت بالحرب وقت وصلت للحرب ركبونا بالسيارات قالوا راح تهجموا فأو تعرف بداية هجوم أنت ما شايف قنابل وما قنابل La première chose traumatisante que j'ai vue, c'était quand ils nous ont dit d'attaquer. Et là, on a commencé à. On n'avait pas connaissance de tout ce qui est bombes, etc. لما ما شفت يعني صار عندي خوف بالبداية. J'avais peur au début. لما ما شفت صديقي رأسا واقف هو ورأسا شيء أحمر بقصته فهمت إنه هذا قناص مات رأسا يعني نفس اللحظة شفته. Quand j'ai vu mon ami à côté de moi avec une tache rouge sur le front, là j'ai compris qu'il y avait un sniper. Et il est mort sur le coup, il est tombé sur le coup. Comme un petit coquelicot, mon âme. Un tout petit coquelicot. Comme un petit coquelicot, mon âme. Un tout petit coquelicot. خايف شفته نص راسه يعني ما في بعده يعني بعده ما ميت هاي الردة الثانية. Okay. La deuxième chose, quand j'ai vu une personne à côté de moi avec la moitié de la tête et en même temps il est pas encore mort.
بعدين لما شفت هاي الموقفين حسيت انه الموت يجي بلحظة، يعني ما هاليوم بكرة، يجي بوقته، فراح الخوف من عندي نهائيا. Et quand j'ai vu ces deux cas, j'ai compris que la mort peut arriver à n'importe quel moment. Et du coup, depuis là, j'avais plus peur. هاي الحرب يعني نفسها تبع العراق وإيران، هل عشت شغلات حلوة مثل مثلا أصدق صداقة أو شغلات هيك؟ إيه عشت، كان بيها حزن وفرح الجيش، بيها أصدقاء كانوا أخوة. À l'armée, à l'époque, il y avait de la joie comme il y avait de la tristesse. Il y avait des amis comme des frères. لأنه بالحرب أنت ما عندك لا أب ولا أم ولا أخوة، فهم بحساب أخوتك هم اللي يودوك هم اللي يجيبوك إذا ما تتفاهم يعني. Parce que pendant la guerre, j'avais pas mes parents ni mes frères à côté de moi. Donc ces personnes-là, ce sont mes frères, mes amis et toute la famille, et c'est eux qui s'occupent de toi en cas de problème. لأن شهر كامل أنت تعيش معهم وتعيش مع أهلك خمس أيام بس إجازة، فلهذا كانوا أفضل من أهلك. Parce que tu vis avec ces personnes pendant un mois et t'as que 5 jours de repos que tu passes avec ta famille. Donc tu passes plus de temps avec ces personnes qu'avec ta famille. Et donc tu te rejas que كل شهر اذا بيكون انذار ببقى بيكون انذار احمر يعني راح يصير هجوم ما ننزل نبقى يجوز شهرين يجوز ثلاثه يجوز اربعه. Si il y a une annonce de danger, là on peut rester. On n'a pas le droit de partir, donc on reste un mois, deux mois, trois voire quatre. Mais s'il n'y a pas ça, donc on peut rentrer chaque mois. شو استعملت انت بالضبط كأسلحة؟ استعملت القناص والكلاشينكوف والقاذفة. J'ai utilisé le sniper. J'ai utilisé Kalachnikov ou RBG-7 et l'Arbifa. Voilà, l'RBG c'est le lance-roquette. في شغلة ثانية بدك تحكيها عن هذه الحرب إيران والعراق؟ ما أعتقد، بس لأنه عندي ملاحظة وقت قال أنت كملت لي حد 88. إيه نعم أنا كملت، لكنه أنا دخلت السجن 1986 وأخرجت 1990 أعتقد، يعني ما متأكد يعني أنا ذاكرتي ما قوية. J'ai un commentaire par rapport à ce que j'ai dit que je suis resté jusqu'à 88 au front, parce que en 1986 j'étais emprisonné jusqu'à 1990. J'ai pas fait la guerre jusqu'au bout. كنت بالسجن سجنينك الإيرانيين؟ لا، العراقيين نفسهم. كنت مسجون بسجن الجيش، لكن في مراحل كأنه أنا ما بالسجن، يعني لما ما يصير تحويل اللواء وهو إحنا وقت حرب، من يصير تحويل اللواء إحنا السجناء يركبونا بسيارة يخلونا بخيمة بالجنوب العراق، كان عندنا أملاك يعني، فيخلونا بالخلفية يعني، يخلونا خيمة، يخلونا أربع خمس حراس خيمة، لأن هذا مؤقت حرب ما عندنا في أيدينا. J'étais emprisonné par les Irakiens, donc par le régime irakien.
Et comme c'était la guerre, c'était pas forcément vraiment de la prison parce qu'on était souvent déplacés, mais on était en arrière franc en fait. En arrière, ils mettent 4-5 personnes pour nous surveiller de l'armée et on restait là-bas. ليش انت كنت بالسجن؟ انا هربت هربت يعني هربت من الجيش هاي اولا وشويه حكيت يعني بالجيش حكيت يعني شغله مع حلوه عن الحكومه بالبدايه حكموني تقريبا سنتين وشويه وهربت من السجن ورجعت سلمت نفسي حكموني بعد تقريبا 6 اشهر اكثر وهربت مره ثانيه من السجن هم تقريبا شهر او اكثر هم حكموني اكثر فصارت تقريبا 4 سنوات. À la base, j'étais emprisonné parce que j'ai fugué de l'armée. Et aussi, dans la caserne, j'ai dit des choses négatives sur le régime de Saddam. فليس امام ايران العدوانيه الشريره ليس امامها اي مستقبل وليس امامها شمعه مضاءه واحده كل اللي امامها ظلام فما عليها الا ان تتدبر امرها بالعقل. Donc, ils m'ont emprisonné pour 2 ans et quelques. Après, j'ai fugué de prison. Donc, ils m'ont ramené et ils ont rajouté 6 mois. Et après, il a refugué 2 fois encore. Et à chaque fois, ça a été prolongé jusqu'à 5 ans. حرب بين الإيران والعراق أو كانت حرب بين السنة والشيعة؟ لا كان حرب بين العراق وإيران فقط Non, c'était une guerre entre l'Irak et l'Iran, c'est tout. لأنه بوقت الحرب العراقية الإيرانية كنا عايشين بالجيش سنة شيعة عرب مسيحيين يزيديين ما كان في أي واحد يقدر يقول هذا شيعي وهذا سنة كنا أخوة. Parce que quand j'étais à l'armée, nous étions des sunnites, des chiites, des yézidis, des chrétiens, et on était tous comme des frères. Il n'y a personne qui a proclamé sa religion. هل انصبت انت بالحرب الإيرانية العراق؟ نعم، 1985. Oui, en 1985. كنت مصاب وين؟ برجلي اليمين بالساق الايمن بس ما اعرف يعني الاصابه موجوده عندي اعتقد يعني بالصوره الاصابه مكتوب بها طلق ناري الكلمه طلق ناري معناتها رصاصه بس انا متاكد انه هي شظيه تبع قنبله لانه اخرجوها فما متاكد اخرجوا رصاصه او شظيه ما متاكد مكتوب طلق ناري Donc oui, en 1985, j'étais blessé au niveau de mollet droite. Dans le rapport, ils ont noté que c'était une balle, mais moi, je suis persuadé que c'est un éclat d'une bombe. Mais voilà, comme ils l'ont sorti, je n'ai pas vu, donc du coup, je me méfie à ce rapport officiel. كان هذا من بيسوي الساتر بيحفر بيسوي الساتر للإيرانيين راح يكون الدفاع مالتهم قوي فاحنا ردنا ندمره هو ولا غيره اوكي parce que les Iraniens quand ils mettent ce genre de tunnel ils auront une défense trop forte donc notre mission c'était de bombarder ce tunnel et d'autres si on trouve فلما ما خرجنا يعني اللي بوقت اللي بنروح احنا نتقدم انا اللي كنت بالبدايه انا اللي قلت له يعني القائد مالتي انا بكون بالبدايه ما بيهمني Quand on était en train d'avancer, je proposais à mon chef, à mon
supérieur en tout cas, que je sois le premier en fait à avancer, parce que je m'en fous, je voilà, ça m'est égal ce qui se passait avec ça. Mm-hmm. كل واحد يبتعد مثلاً أكثر حتى لا يضيع صديقه وبدون كلام وبدون أي شيء بس مجرد تتلامس. C'était une nuit sans lune et on a décidé que chacun il avance mais avec une distance entre les personnes de 2 mètres maximum parce que pour ne pas se perdre. فلما قدمنا أنا أتذكر جاء أمر للقائد معنا قائد المجموعة أن ننسحب لأنه أعتقد راح ننكشف. Quand on était en train d'avancer, je me rappelle que notre supérieur a reçu l'ordre de reculer parce qu'il y avait un risque qu'on soit dévoilé par l'ennemi. En recoulant, je suis resté le dernier afin d'observer s'il y avait quelqu'un derrière nous ou qui nous observe. فلما ما يعني امشينا ما قلت لك واحد يلامس الثاني الظاهر هم سبقوني اكثر يعني سبقوني اكثر بالخطوات لانه لازم احنا على كيفنا فالظاهر سبقوني لما ما تقدمت اريد احكي ما اقدر احكي قلت خلي شوي ابتعد عن الايرانيين بعدين بحاكيهم. En reculant, apparemment le reste de mon groupe ils sont partis plus vite. Du coup, je ne les ai pas trouvés et je me suis dit, je ne vais pas parler avant de m'éloigner des Iraniens, avant que je puisse appeler. Parce que en ce moment-là, je les ai perdus et je ne pouvais pas trop avancer parce qu'il y avait un champ de mines irakien. Et je ne pouvais pas aller à l'aveugle. En allant vers notre base, il fallait que la première personne qui guide le groupe soit le spécialiste de mine parce que comme ça il sait quelle ouverture prendre afin de rentrer. فبعدين حكيت شوية بصوت ناصي ما في أحد وظلام فمتأكد من نفسي إنه خلاص يعني راحوا. À un moment donné, j'ai parlé gentiment afin d'appeler, mais il n'y a personne qui répond. Donc là, j'ai compris qu'ils sont déjà partis. فالموقع مالتنا كانت أرض عدلة. هذا تلة تبعنا والباقي أرض عدلة حق الألغام وأرض عدلة بعدين يجي التلة معهم يعني السادر. Ok. Notre base, elle était sur une colline. Après, il y a une terre, plate. Et après, il y avait sur l'autre colline en face, il y avait la base de l'ennemi. Et entre deux, il y avait le champ de mine. فأنا فهمت يعني فهمت بالليل يعني من أشوف الإطلاقات وهاي بعرف إنه هاي الجهة تبع إيران وهاي الجهة تبعنا إحنا. Pendant la nuit, quand j'ai vu les échanges de tirs, j'ai pu comprendre laquelle des deux côtés est la nôtre et laquelle c'est celle des Iraniens. Avant le lever du soleil, donc notre arme, il a une sorte de couteau en avant. فلما ما حفرت مثل هاي جبهتنا احنا العراقيين هاي الايران لما ما حفرت خليت ساتر تراب ظليت احفر خليت ساتر تراب على جهه ايران مشان اذا بحط نفسي جوا جماعتي بيشوفوني بس الايرانيين ما بيشوفوني عرفت شلون يعني؟ دونك افيك ce couteau, j'ai pu creuser un petit trou afin de me cacher dedans.
Et j'ai laissé dans la partie où il y a vis-à-vis de la base iranienne une sorte de sable. Le sable, je l'ai mis comme ça afin que les Iraniens ne puissent pas me voir, alors que les Irakiens qui puissent m'identifier. ايه يعني مثل كانت الارض راخيه تبع الحرب عندنا احنا يعني بالوسط فالماما حفرت من صفحه العراق اذا بيشوفوني بالنظر بيشوفوني بس سويت تراب هيك وخليت شويه شوك كان شوك ما كان في دولاب شوك خليت هيك يعني حولي حتى اذا بيشوفوني بالنظر بيشوفوا تراب بس اذا بيشوفوني العراقيين لان حسيت نفسي انه قريب عليهم بيقدروا يشوفوني. Donc, comme j'ai dit, ce que j'ai fait, la terre, elle n'était pas trop dure. Donc, je pouvais la creuser tranquillement et j'ai mis cette barrière du sable, en fait, contre les Iraniens afin qu'ils ne m'identifient pas et j'ai laissé libre la partie irakienne afin qu'ils puissent me voir. ظليت ولما ما يعني للصبح فعرفوا انه انا ظليت بس لما ما صار الصبح عرفت نفسي انه انا قريب على العراقيين مو قريب على ايران يعني انا بعرف يعني تعرف عسكري وافهم كثير فعرفوا ما في لا اتصال ولا كل شيء انا ما عندي كل شيء بس عرفوا انه انا موجود وانا انتبهت على الفتحه وانتبهت على كل شيء بس لما ما صار الليل نزلوا شخصين اللي هم الدليل تبع الالغام رجعوني. Quand c'était le jour, en fait, les Irakiens, ils ont remarqué ma présence, mais ils ont attendu jusqu'au soir pour m'envoyer le spécialiste des mines et une autre personne afin de me ramener à la base. Et donc, voilà, j'ai passé cette journée là-bas. وانا صراحة هم غلطت يعني عليه فحس على علاقة نفسي انه راح انسجن او شيء فهذا هو اول سبب هروبي انا من العسكرية. Quand je suis rentré à la base, j'ai cru qu'il va me féliciter par rapport à ce que j'ai fait, mais non, ils ont eu une dispute, ils se sont insultés, donc lui il l'a insulté, je l'ai insulté aussi, et après c'était la première chose qui m'a poussé à fuguer de l'armée. في هذا النهار وانت كنت ورا الحيطة تبع الرمل كنت بتسمع الإيرانيين؟ لا أنا كنت قريب على العراقيين. Non, j'étais plus proche des Irakiens que des Iraniens. La nuit, j'entends leurs voitures et des choses comme ça. Alors qu'il est, les forces américaines et de la coalition sont engagées dans les premières phases d'opérations militaires pour désarmer l'Irak, libérer son peuple et protéger le monde d'un grave danger. Je veux que les Américains et le monde entier sachent que les forces de la coalition feront tout pour épargner les civils innocents. Une campagne sur le terrain difficile d'un territoire aussi grand que la Californie pourrait être plus longue et plus difficile que certains ne le prédisent. Aider les Irakiens à construire un pays uni, stable et libre exigera un engagement de longue haleine. En ce jour où le criminel Bush a réalisé son crime, en ce jour où ce stupide criminel Bush Junior a réalisé le crime dont il menaçait l'Irak et l'humanité, au nom de nos victoires, au nom de nos valeurs, de nos principes et de tout ce que nous avons de sacré, je dis que chacun de nous doit se battre et se sacrifier. Vous croyez en Dieu, les mécréants seront vaincus. N'ayez pas peur, lancez votre épée contre l'ennemi, que votre lumière les aveugle. Je m'engage à faire face aux agresseurs et à faire en sorte qu'ils perdent.
Notre nation vaincra, l'humanité vaincra, le mal sera vaincu, la coalition américano-sioniste sera vaincue. Dieu est grand, vive l'Irak, vive la Palestine, vive notre nation glorieuse. كون لما يشوف بالانترنت يعني شاف انه في اثنين حروب تانيين في الحرب اللي كانت سنة من 1990 ل 1991 هذا نحكي بعد الحرب الإيرانية وفي حرب صارت من 2003 حتى 2011 انت اي حروب شاركت فيها من هذول الكويت يعني الحرب الاولى او الثانيه الحرب الثانيه تبع الكويت والعراق J'ai participé à la deuxième guerre, celle de Koweït. 1990. كم ضليت قبل ما تروح مرة تانية لما بعد ما طلعت من السجن كم ضليت لروحت مرة تانية على الحرب؟ ضليت يعني بالجيش لأنه إجباري لأنه كان يعني خلصت الحرب. Je suis resté à l'armée parce que c'était obligatoire même si la guerre est finie. إيه أعتقد يعني حسب إذا ذاكرتي ما تخوني. إيه أنا بعدني كنت بالجيش يعني بالثمانية وثمانين. 89 ايه بعدني بالجيش طلعت ما طلعت من الجيش طلعت بالجيش نحكي بعد انت طلعت من السجن 1990 تمام راسا من طلعت من السجن راسا ودوني على على الكويت يعني اي على الكويت يعني يعني قضاء هيك شيء قبل الكويت okay. Donc, je suis resté à l'armée tout au long de la période, hein, 89, 88, 89, emprisonné, oui, mais j'étais quand même à l'armée. Et après, dès que je suis ressorti en 1990, ils m'ont amené directement au Koweït, juste dans une, dans une ville juste avant la frontière koweïtienne. Il avait un gardien avec lui parce que quand, il est sorti, quand je suis sorti de la prison, il fallait que quelqu'un m'amène sur le front. أنت ما أنك عشت الحرب الإيرانية العراقية وبعدين يعني يعني كنت يعني هيك شوي ضد السياسة تبع صدام في آخر مراحل يعني فبعدين كيف حسيت حالك لما أخذوك على ال على الكويت. والله صراحة يعني كان عندي شيء طبيعي أنا بالنسبة لي يعني عندي شيء طبيعي إنه لأن تعلمت دروس بالحرب الإيرانية فما عندي ردة فعل إنه بروح حرب ثانية عندي شيء طبيعي. Pour moi c'était quelque chose de naturel comme j'ai appris beaucoup de choses pendant la guerre iranienne-irakienne. C'est une guerre, j'avais pas position par rapport à ça. Alors, même la guerre, الخليج, هذه الحرب الكويت حتى الشهر 2 يعني لنهاية الحرب. حتى نهاية وقف الحرب أنا موجود. Jusqu'à la fin de la guerre, j'étais présent. لما حكى مع جون par rapport à ça. Alors, même la guerre, الخليج, هذه الحرب الكويت حتى الشهر 2 يعني لنهاية الحرب. حتى نهاية وقف الحرب أنا موجود. Jusqu'à la fin de la guerre, j'étais présent. هل في شغلة هيك اللي لسه متذكرها مثل ما حكيت لنا تبع حرب العراق وإيران متذكرها من الحرب تبع الكويت والعراق حرب الكويت. إيه يعني تريد أحكي لك مثل الشيء اللي صادفني وهيك شيء. شغلة هيك إني. أصعب شيء كان عندنا هو الانسحاب. لأن الانسحاب كان إجباري الطيارات فوقاتنا الجيش الأمريكي. والجيش المصري وكثير يعني جيوش l'épisode la plus difficile c'était le fait de se retirer en fait pendant le recul en sortant du Koweït parce qu'il y avait l'aviation américaine de l'Égypte et d'autres pays qui étaient par là en train de bombarder فكان الشغله الاولى حسب ما نسمع يعني من القاده ومن الهاي انه هاي الطيارات فوقاتنا اللي ما يترك الاليات لازم تترك السيارات كلها وتروح مشي الطيار من كان بيجي ينطي انذار للسيارات مره مرتين ثلاثه ما تترك السياره يضربها en fait le supérieur il a dit que il faut laisser les voitures parce que il a dit que les avions ils vont passer deux trois fois avant de bombarder c'est comme si ils vous préviennent
Et si tu ne laisses pas la voiture, il va la bombarder. Donc, vous devez laisser vos voitures et repartir à pied en Irak. Je me rappelle qu'il y avait juste une partie, c'est entre la frontière du Koweït jusqu'à Basra. Où c'est là, l'aviation, elle bombarde les voitures. Au-delà de ce territoire, il n'y a plus de bombardement. Je me rappelle d'une fois, j'étais en dehors de Basra, mais c'était deux côtés irakiennes. Et là, j'étais trop fatigué parce que j'ai passé un ou deux jours à marcher, à manger de l'herbe. Et l'eau de la pluie. De la fatigue, j'ai remarqué le passage d'une grande voiture de l'armée où il y avait à l'intérieur des soldats. Et là, je me suis accroché pendant 20 km, durant 20 km à ce camion. L'idée, c'était de me rapprocher le plus possible. Je remarquais qu'il y a un avion qui est passé, qui est volé juste en dessous du camion, et il remontait et il a fait ça deux fois. Et là, j'ai compris, en se rappelant de ce qu'il a dit son supérieur, qu'il il va bombarder le camion s'il ne le quitte pas. Le camion, il s'est arrêté parce qu'il y avait aussi d'autres voitures bombardées. La route, elle était coupée, donc il ne pouvait pas avancer plus. J'ai demandé aux soldats qui étaient à l'intérieur de ce camion de descendre parce que sinon l'avion elle va les bombarder. Et je me rappelle qu'il n'y avait qu'une quinzaine de personnes qui sont descendues du camion. Et il y avait en gros entre 50 et 60 personnes dedans. Mais le reste, ils sont restés. J'ai demandé aux soldats qui m'ont suivi de courir au plus vite parce que le bombardement des avions au diamètre de 100 mètres, tu peux être tué. On a couru une grande distance jusqu'à presque la route principale d'ici à Boudvi. J'ai vu en fait la dernière fois quand l'avion est passé juste en face et volé juste en face du camion, elle a bombardé le camion, c'était une sorte de séisme.
et il a vu les soldats voler dans l'air. وحق من ضفضف على الكون ردنا يا ويم قبر العزيز. C'est quelque chose que j'oublierai jamais. هذا تقريبا اعتقد يمكن ثالث يوم ثاني يوم فمشينا مشينا مشينا مشينا. C'était le deuxième ou troisième jour de marche. صادفنا ماي هاي الجهة دائما يجي الطيار ويضرب الجهة الثانية كأنه قضاء قرية شفتها أمان بس في مي فكان الجعبة تبعي اللي بيها ثلاث مخازن تبع الكلاشينكوف والجعبة الثانية ورا والسلاح بيدي قلت أتوكل أعبر المي لما ما وصلت أريد أعبر المي شفت المي كثير عالي سبحت حسيت نفسي أنه إذا يعني راح أموت. Je suis arrivé dans un village, mais il nous séparait de ce village, c'est comme si une rivière. Et donc, du coup, je me suis dit, bon, je vais traverser cette rivière. Et j'avais les trois chargeurs avant et derrière de mon Kalachnikov, ainsi que mon Kalachnikov. Donc, du coup, j'ai essayé, mais j'ai vu que l'eau est trop profonde. Donc, j'avais du mal à continuer à nager. فتعبت قلت ارجع احسن وانا يعني ما شاطر بالسباحه لما ما رجعت بضرب كف بعدين قلت والله انا راح لان ايديا انشلوا تعب ورجليا فقلت انا راح اترك حالي انغطست بالماي انا ميت وين ما غطست رب العالمين خلصني. Donc j'ai fait demi-tour, j'ai essayé de faire demi-tour, mais après à un moment donné, j'arrivais plus à bouger mes mains, j'étais comme si j'étais paralysé. Et du coup, je me suis laissé aller et je me suis dit, si je meurs, je meurs. Oui. Et quand j'ai mis mes jambes pour toucher le fond, l'eau, elle était jusqu'au cou, donc je pouvais respirer. Quand j'ai mis mes jambes par terre, j'ai senti que c'est comme si pour bouger, ça me prenait 10 minutes à chaque fois pour changer. Donc je suis retourné et donc du coup c'est comme si j'ai rien fait parce que de toute façon moi j'ai voulu aller de l'autre côté mais parce qu'il n'y a pas de bombardement dans ce village alors que je me suis retrouvé sur le même côté et c'était ma préoccupation, c'était de trouver un lieu où je puisse me cacher. اللي يحفروا فيها بيل فطلبت من عنده المجرفة قال ايه بتساعدني حتى تحفر لي قلت له ايه فحفرت لنفسي حفرت كثير حفرت له وساعدته انا فتت بطن الحفرة وخليت شوك فوق راسي يعني انا بتصور هيك جلست. Par hasard j'ai trouvé une personne avec une pelle qui était en train d'essayer de creuser où il peut se cacher. Et donc, il lui a demandé de l'aider. C'est une vieille personne. Il lui a demandé de l'aider. Et ce qu'ils ont fait, donc chacun, il a creusé. Lui, il a creusé un trou pour lui pour qu'il puisse se cacher. L'autre personne aussi. Et il a mis quelques branches d'arbres pour que l'avion ne les voit pas. Thank you.
تقريبا الصبح صار الصبح سبحان الله صار عندنا ضباب كثير الضباب بيفيدنا مشان الطيار le matin il y avait beaucoup de brouillard beaucoup de brouillard ce qui fait que c'était pour nous quelque chose de positif parce que les avions ils peuvent pas voir ce qui se passe en bas فانا بعرف انه الشارع صار بجهتي اليسار عني الشارع العام الرئيسي اللي يربط ما بين كانتون العمارة وكانتون البصرة Moi, j'avais connaissance que la route principale qui amène entre la ville de Amara et la ville de Basra était à ma gauche. فصحيت وظليت أمشي بجهة الشارع. فبسمع من العالم أسمع منهم إنه صار قرار وقف إطلاق النار بين العراق والكويت. Donc j'ai pris la route afin d'avancer dans la direction de la route principale et autour de moi j'entends les gens qui parlent, qui disent que il y a un accord de cessez-le-feu entre l'Irak et le Koweït. Parce que ça a été transmis dans la radio et la télévision. Nous étions tellement contents qu'on ne pensait plus à nos douleurs et la souffrance qu'on vit actuellement. J'ai marché pendant à peu près 30 km afin d'arriver vers la route principale, vers cette route principale. Parce que c'était une sorte de colline et il fallait la traverser. J'ai pas senti la douleur jusqu'au moment où il y a une voiture qui m'a amené vers Bagdad. Et du coup, quand j'étais dans la voiture, j'ai senti que mes jambes sont tellement enflées que j'arrivais pas à enlever mes chaussures à cause des 3 ou 4 jours de marche successifs. بعدين جماعة يعني لما ما ركبت هم grand camion مثل camion وصلوني لي بعدها لما ما وصلت الجراج جماعة يعني ما بعرفهم جابوا المقص وقصوا الحذاء تبعي Quand je suis arrivé à Bagdad, j'étais pris en charge par quelques personnes que je connais pas, et c'est eux qui ont coupé mes chaussures en fait de l'armée, mes bottes de l'armée, pour que je puisse me libérer. Et donc après, je suis arrivé chez moi. أو شهرين ونص أنا يعني بالكويت وبالحروب ما رحت على البيت لأن كان عندنا إنذار أحمر ما بتروح على البيت. Okay. Et quand je suis arrivé, ça fait déjà 2 ou 3 mois que je suis pas rentré chez moi parce que c'était une alerte rouge. C'était avant aussi, c'était ça en fait. Quand j'ai dit c'était un danger, c'était une alerte rouge en fait. Ils ont une sorte d'alerte rouge jaune. Et selon l'alerte, est-ce qu'ils rentrent chez eux ou ils ne rentrent pas chez eux? Quand je suis rentré, quand je suis arrivé à la maison, je suis arrivé vers le lever de soleil. Et ma maman, elle se réveille tôt le matin afin de faire ses prières. Quand j'ai toqué à la porte et j'ai dit, elle a demandé qui, et j'ai dit Fares, elle a perdu connaissance, elle et son papa, ils ne s'attendaient pas. Bien sûr, bon email. Ils ont cru qu'elle était morte.
حرب الخليج كانت خسارة للعراق، يعني خسرتوا الحرب. إيه. وي. خسرنا آليات كثيرة. On a perdu beaucoup de comment s'appelle المدرعات الدبابات. Beaucoup de chars. De... يعني الجيش العراقي صارت الآليات مالته. Il a perdu beaucoup de matériel pendant la guerre. L'armée irakienne a perdu beaucoup de matériel pendant la guerre de Koweït. لما روحت على العراق وصلت البيت هل كنت يعني مرتاح لأنه الحرب خلصت أو كنت حزين عشان العراق خسرت الحرب؟ والله أنا خسرت على الاثنين. لي دو. خسرت على الجيش العراقي صراحة الجيش العراقي السابق. يعني حزنت عليه كثير. J'étais très triste de ce qui s'est passé à l'armée irakienne. وكثير فرحت لما ما شفت أهلي. Et j'étais très content quand j'ai vu ما famille. وكثير فرحت لأن كان الخدمة الإلزامية مالتي بحرب الكويت كانت إجبارية من عند بوش. يعني كان هذا من ضمن القرار لوقف الحرب. ألف مواليد أي شخص جندي 1965 إجباري صدام حسين ينهي من الجيش لأن هذا قرار من عند الأمريكان. J'étais content que les Américains ont obligé le régime de Saddam que les personnes qui sont nées en 1965 ne qui soient plus à l'armée. Ça veut dire qu'ils font un arrêt d'engagement en fait. Un arrêt d'engagement à l'armée. يعني هذا اللي طلب هذا القرار تبع بوش انا اتذكره اجباري c'était la demande de Bush à l'époque.